Baranti lah jadi lampu merah. Iyo, iyo. Iyo. Terobos ini. Mesin ada dah. Berlakunyo. Hebat dari Honda ada Vespa, Vespa kan. Dari ambulan lagi. Keadaan darurat. Jalan tenang, pelan, pelan. Udah ikut, tak ada berhenti. Lalu. Lalu boleh. Isinyo kecil piti, nak. Ulang. Kalau dah, nah, mungkin kalau kiri lurus ya. Cuma ndak mungkin nyampe lampu merah tu. Ado yang chat ado. Telepon apo, Li, Bunda Li, surang tadi. Live. Kok tiba dia? Weh, ulang. Halo. Alah, alah, kuah lah, kami live lah, lah live kuah. Cik, cik baru deh. Ayo. Cik baru belakang, Mak. Oh, kak, kak. Sahabat FCC, Babako, acara Babako Adat Minangkabau kali ini di sore yang cukup cerah. FCC Jaya Channel live. Acara babako dengan menggunakan bendi yang ditarik oleh kuda. Bunda, apo naik lah kualitas video Bunda di sinan. Kualitas video Bunda di sinan. Ndak jaleh nyo ambiaknyo di video, ndak bisa, nyo harus ambiak yang anu yo. Dari tadi tu ambiak yang di lonceng tu, ha. Notifikasi, ambiak notifikasi. Ah, itu do apo mah? Sahabat FCC, live acara Babako Adat Minangkabau. Dengan menggunakan beberapa delman. Ada yang chat tadi. Itu kan yang macet, mana? Ini tak pakai merah, mana? Ini terobos tu, Bang? Iya. Ini tak bahas, Bang? Lampu merah tu tak ada. Hah? Ini kan lampu merah. Itu lampu dua. Tuh. Lagi doh kalau nombor 2 nak dikaja tu kan. Pasti wiring-wiringan. Wih, kak di siko. Alah. Tapi kudo tu masuk kan? Ndak bah kan? Ndak bah doh. Untuk akhir tu kan? Oh, kak, kak. Astagfirullahaladzim, candi. Kudo, kak. Ayo, ayo. Oh, lah nyambek dan. Apa, kak? Di panik kudo jadi kan, di kudo kalera kan. Bajunyo lah diambek, mantap. Kak, mantap, kak. Kudo masih, kak. Panik kudo di buek, kak. Live. Kedua mempelai. Oh, nan sasak tadi kiro urang awak je, kak. Oh, Honda tadi tu. Iyo. Oh, itu kan nyo nak mancaliak tadi tu. Iyo. Nanti bayar motor, eh. Dah kena inyo dah, eh. Macam lah kau. Tolong aku cincin. Iya, iya. Tak boleh, ya, Bang? Berang polisi kau nak. Tapi kalau dakek rumah kau dak apa dah, Bang. Dari dakek kau. Aku dah layang tu orang tengah. Ini lah sikonyo kau ndak nak. Ndak, situ oleh muko lah. Siko di belakang masih. Nyandak kekos ya, Mas? Boleh ya, kat dia. Oh, ya. Oh, ya. Balik dulu. Agak duduk deh. Kan ngumpul ke laptop. Iya. Ni adiak nak daru. Ayo, Om. Ado yang chat dah lagi lalok tadi mah. Yuk. Yuk, kita nangkring. Yuk, Kak, Kak. Naik, Kak. Pak, agak apa rekamannya? Hah? Kau cuman caliak urang di itu sih? Iyo, tapi kau no. Oh, rekaman. Oh, rekaman. Nyo kan, nyo langsung rekam tu kan. Tahu. Itu ke lapang. Unjun lah, leh. Unjun lah, kili, leh. Ih, tangga apo ko sandal? Punya siapa? Laki si Nadia. Kok aman, Kak? Selamat datang lagi di RCC Jaya Channel. Menunggu kedatangan kedua mempelai, anak daro marapulai di persimpangan jalan masuk. Kamera, cak, Om. Hah? Kamera. Iyo, masuk lah. Jadi YouTuber pemula baru. Iya. Kalau ada mau masuk gaji dari YouTube baru beli kamera. Kamera palih tu mah. Tu apo mah? Tu meriang mobil lain. Alun, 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 alun. Ngelo, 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 ngelo. Lah masuak dah. Ngelo, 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 lah masuak dah. Sat lai. Ngelo, ngelo. Buka. Ngelo. Ngelo oto tu lah. Ado oto itu lo lah. Lapen, lapen oto kalua. Dak, alun inyo di muko Wendy tu. Ah, lapen dulu, Kak. Lah, masuak, Kak. Sin, Bang. Live. Iya, masuak. Lapen, Kak. Arak-arakan babako adat Ranah Minang. Lempeng ah, lempeng ah. Zoom lah, zoom. Kalau zoom nah, agak nak apa. Agak kencang. Kalau zoom kurang barasiah hasilnyo. Oh, nak tanang di HP paling kencang. Live di RCC Jaya Channel sore ini, arak-arakan babako adat Minangkabau. Sekarang live dari Padang, Sumatera Barat. Dengan menggunakan bendi atau delman ala Ranah Minang. Iyo.